Nasılsınız, iyisiniz? Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Ben de iyiyim. Muhittin Bey, biliyorsunuz biz size yaklaşık 1 yıl önce horlama protezi taktık ve siz yurt dışından geliyorsunuz. Evet, bir yoldan evet. Şimdi ben size bazı sorular sormak istiyorum. Öncelikle horlama protezden önceye, yani 1 yıldan önceye gidelim. Siz bu horlama ve uyku apnesi olduğunuzu nasıl anlamıştınız bu hastalığın? Eşim uyarmıştı beni. İşte geceleri uyanma vesaire bu gibi nedenlerden dolayı. Doktora gittik. Bize bir alet kullanmamızı... CPAP maskesi mi verdiler? Aynen, maske verdiler. Yaklaşık 3 yıl onu kullandım ama tabii onun bir takım zorlukları vardı. Daha sonra sizin reklamı gördüm televizyondan. Buraya geldim. Peki CPAP kullanırken geriye dönüp baktığınızda nasıl özetlersiniz mesela CPAP cihazı bir kullanıcı olarak? Sizce nasıl bir cihaz? Daha zahmetli bir olay. Artı bu protezden daha fazla sonuç aldım. Horlama protezden daha fazla sonuç aldınız. Fazla sonuç Cihazda ne gibi sıkıntılar yaşıyordunuz? Öncelik taşıma, ondan sonra temizlik, onun belli dönem kontrolleri gerekiyor, o hava basıncıyla alakalı. Artı sabah kalktığımızda mesela burun üzerinde izler oluyor. Evet, CPAP maskesi basınçlı hava gönderdiği için çok iyi o şekilde oturması gerekiyor. Tabii o da ister istemez kullanıcıların yüzünde sabah kalktığınızda iz bırakabiliyor. İz bırakıyor. Sabah işte işe gittiğimde insanlar sorabiliyordu. Yüzün ne oldu, bir şey mi? Evet. İşte bir takım onun temizliği zor. Çok önemli, zor. Peki horlama protezini kullandıktan sonra neler değişti? Yani yaklaşık 1 yıldan beri kullanıyorsunuz. Bir yılı geçti sanıyorum. Evet. Yani aynı sonuçtan daha fazla fayda sağladım. Daha pratik. En azından temizliği çok daha kolay. Belli bir süre sonra daha iyi alışkanlık yapıyor. İlk aşama tabii ki bir takım zorluklar oluyor ama maskede daha kötü. Evet. Maskede ilk belki bir hafta uyuyamıyorsunuz ama bunda 1-2 günde o çene ona alışıyor. Çok daha memnunum yani. Çok yani genel olarak horlama protezinde memnunsunuz ve diyorsunuz ki CPAP maskesi kadar en az onun kadar etkili olduğunu zaten siz bir kullanıcı olarak söylüyorsunuz. Bence öyle. Yani ben öyle, her ikisini denediğim için 3 yıl maskeyi kullandığım için net olarak şunu söyleyebilirim. Çok daha faydalı, çok daha etkin sonucu var. Ve konforlu, en önemlisi o. Tabii ki. Evet. Çok daha pratik. Orayı zaten hiç söylemiyorum ama bazı geceler takmadığım oldu. Yani bunu hissederek söylüyorum. Gece mesela uyandırdı beni. Horlama protezi takmadığınız geceler uyandınız. Takmadığım gece horlayarak uyandım. Evet. Ama onu taktığım gece çok rahat geçiyor. Güzel. O zaman her şeyi artık bir sonraki kontrol seansında görüşmek üzere. Tabii ki o nedenle geldim bir yıl sonra. Gayet memnunum. Okey. O zaman sizi uğurlayalım. Görüşmek üzere. Teşekkür ederim.